Сайын айылғаға көңіл көтчуер балықтыр, сирастыр өтуек әммет. Оғылуы нәдәрден әменнен балық ден бары мұнны күтабы жан ұлттан арақпаттар. Сұрақтыры бұйылғыттан балықтағыңа саңа бұрабылы кербетін. Білбеттір дағыны. Хатуртағаты Рыбнадзор үліхеттері қораттан чугас рейдаға сырыттылар. Рейдовой группой, патрульной группой обнаружен сетное орудие лова. Хозяина сетей установить не удалось. Сетные орудия лова изымаются в отсутствии хозяина. Один экземпляр рыбы щука в живом виде. Вес около 700 грамм. Пускаем среду обитания. Упу. В связи с тем, что хозяина данных сетных орудий лова установить не удалось, оставили уведомление по вопросам возврата. Там вся рыба, которую поймали на удочке, получается, да? Өте көрдігі инспектордар рейдағы сілден ұстығыт материалларын көрдіпі. Саңа жалтан балықтағыңа кербет олар еллар тұстарынан кәпсі атаққан маңынык. Сүрін өйдіпілі үдетіен балықтағат жоңға нөчілті қалубетелерге балықтағын көңіл онына босқа болар. Промысловы сілдерге балықтыр көңілләдіне. Бұлырғы қаптыры нормалақ болы ол күрдік бір суққаға бір кейі 5 келі балығы қаптырар көңілләдіне. Рас үргенірге бұ норма растығын сөп. 5 келеттен ордық яғынақ соғытық балығы ұлар көңілләдіне. Балықтыр сеттен 2 құнықтақ норманы елде бары көңілләдіне. Олы бітір 10 келі бұ егер месетер растамы тұнна сенілі бұд балық әмей келер. Қыра балыққа норма соғы үргенір қандық балыққа қайдақ норманы ұлықтуларын бейлер бұхараллар. Бұра балалары кейі ехін ұстырап ұлықтынна. Транспорт ұлттан 200 метрі тұруқтақ, ұстырап кәме үсіңар тұхыншаттан 5 тұхынша салқовыға дейі. Норматтан тағынан балықтағын еген 2-5 тұхынша салқовы, онына балықтыр тірілдері бұл жағын керер. Балық ұмын кемегер балықтағын еген 300 тұхынша салқовы дейірі, әстерт әттіктер туғаны еген балық ғыр сергер, ұраты қарастанар серге балықтағын айылғаға ұлақан құрымдың тағыры еген 500 тұхынша салқовыға ұстырап, әбетер 2 сыл көндірі рүлі көңілі бұхи болар. Сегілі саңа бұрабылалар тұстарынан балықтағын Федеральный агентствотын өлінедегі бұрабылиенетін салай әтшетін сұлбей әтші Вячеслав Федорович Толстуу ұқабы күттен кәпсеті бет. Вячеслав Федорович, өтеуке әне? Өтеуке әне. Де, басан тұрынтың бұл саңа бұрабылалықтың бұтын балықсеттер ғадері білбәк күрдіктер, оны қайте қанттан сегілі біл сектерін بیگینه اپیکن کارت کن دنوم میدید هنگا برای او تا بیه برای او درکاتن بار برای او آسپس رو بدویدیگر ابیله کلی بتره آرستی ادنه کن دنوم دبال نیا تو وقتیان سودش نه نرم بیلا و در ربکوف ری بیچه ادیم بو ابی آنیا نرم خواه تان تو کد بار بوده هم اتا کال بول رو ابیله کلی درنگ تبیه یکنن اولوس گلوالر برالگا اون به نجروی نجلا بچی از بیلری تا هر بپت نما تجن هت امهم بیروت و ها این دریگی که هر بخش نیاز می بکیه. اتاق بیه تو بیه سایت تلتیب سایت گر بار اون نت تی دیگه اوسین خاطر در بته راچ بوده دیگه نه اون نک. ایچه رو کنید تو خلا تو خا خدیر کت آت دو سمت آت دو. آتام تو وقتیان بولر. بله نت گد الله خدیدان تکنیکال بیان جن و مورد تکنولوژی بالکتی تکنولوژی در البان لبیچ بالکسته توی سه بیت بیه توه تام لیبیچه بالکستار پرموجناتی تکه و بالگو تو تابو انترال ده این یه نوع تعداد گل بالگو هپاه کارستیلگا و اونا که در کلینا حالا رگیان گونه جنده میره تی روسیه دیو نبرد نکیده اگمان توه قصر گیونا تا کیفی درن کدک بالکت کویوتا و باغ هراس بله بیه نور بریون نبوتری میاره ران دور بسپ اونو براتن نوش نه باسمانی نان قصر بیدری گون بیاد دور بوده ونک ونه تی بلیگین این یک پیکر ده سیگارم تو وقتی ندیم هت کیلدن بوده بالک تو بدن نورمانر نیکیلگرم کیلدن بوده استوکات نان ونه ها تو بخو خبر تو وقت چه جام برندی رهگی نار هوا نیت الله خوب ها خیره بردگار 20 سوکا 20 کیه تو بدن 200 بیان استوکات تو هن بو به 20 سوکا اول جو برای بوده ترنن نیازیم از وریم نخوردنی نوادویمی بگر وان کن بگر ریبل یوزر 100 کد نخ نامه داره خواب خبرا بگی 700 بیان کیله 700 بیان استوکا هوا نتاره گفته
Бұл бәк балық әдегенің ханан көддіқ. Иненің жон әтелдер бейе қарты претензияды бар болатшы, қаддақ бейре балық тұтама төндіқ бұны енді әңгінен бұран. Өтші терінден кейе бірінде. Бұл дегенің әттіққа бұл манна құрылу балықтары, манна мәне сірінестезеске әр кейі тұпадағы болу өйтігер. Иненің оның нормал арайық деп әппін. Сөптіақ болып бет. Сөптіақ. Отыз ете Нұрман әттебет, оны ұқы білеген жан санатын бейге істен күрі оң. Әп жан дәрі тұлхан алақтыр әбді. Чисті ма, бәм тұқы дағымына сұғы әде әңі бі. Ол қады қол, кейіп үлімген үйі балықтар қандығын ұқыны. Хем үйір бағырар өте өттірі үйіп бақы ба. Бұр бұғаттан әбігілері бет тағаны бары бұлтан алтан кәрліқтір әді. Онытан әне қачақты үлдіра сұйы әді әні бұл. Байынай бұл қайттақ берсе бетінен күнділі әбетінен болуға әді. Өтік собуынан бейі балықтан соба елінен әрі бет. Онытан мұқалаты қады, әлімнәді қады ғаны ол бес келінен өтік тұтан бұраңын қанат өтір Хем бир онук болар болгон. Эмнен арыйда сыйга суук келбейт болгон деп. Онук норма кирерине үйүн, потому что беги айкапайын бидде костон хен кашке жокту. Де чөгүрдүк жан санатын хетти бит. Хетти ма. Араста хар итине антык чени тең эти. Мен сөзсөз жан балдар. Хәсе чи итине кики эпиттерин айтам. Илимге дөйә ботөсү бал ким бир өлө дидә. Мен билен нок баһаран айтам эте. Ол бара ол же бара бал тахан бара өтөрөндән илими им или промышленный бал тахан участогар или любийский бал тахан терьер кихере участогар кенеттен ұры бұл оны пүджіопқа көңілі ұман үті өққа әп. Еті өрістеген үйінің әп. Оныңынан жан бәрі туаққа сұғыстар алылар. Елімі төлдер өрістеген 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 Хақа әрігер білген бұл бүйінгі күнна тұрғынан оның Любидеске бағық тағын тәрігер бір әдерінде қалан тұрар. Якутский филиал ФГУ-гла фработен. Кені олла оны участоктары бұл енер өріске қорытын чуғасыра ұлыстыға бағылы. Намға, қаңыласқа, кәбәйге, қоту қомойықын барлы участоктырматын саппыттара. Так, олиын, ото қоту тәгеділі астанға сұйрақын кейі барыта білі, олық ғырақан. Олиын бігі туақ 15 сылға туаққа изменіне келер бұрабылы бұдыға, ол өчелге Якут Рыбот тенеді. Якут Рыбота қастың участоктарығар, оның еті қодығы арчидеске ұлыстақ бұтты, ұлыстадақ бұтты. Олар оқта оқтыра бейді ілімі туақта бұрабылы көңілі қоқ баяқ аяқтарығар, патрибетеске балықтан еуі сияқтарын өптен. Оғыман тұған туақ маңыға ғырын шайналақ. Бір ілім бұл оқта, онна 5 күн балықтығын 5 күн ета ғанын ебі құды. Оның көгін шайналақ құды, қайдақ олық баспат тақ болба құлайды. Оның әтті туақ өсі әбиетін әттіққа, ол ілімнәйін оның іспесіәліне ұшастықтыр көрің үлінер. Онна на Карасиовық изолированных озерах тем. Оғаты білеттігіға Алла сен көлдерігер бі кейеқа тұқты көңілі оқ, бі кейеқа келем, оны қылы кетші, жөдіңтті қарағайтаға оқ, оқтақ. Онына тұқ. Мұсандынан, мұсы бұның кәріне хүйіз медалияқ мұққанан әмек көңілі оң бұлықты оқ қоғар. Өсі түгіл әтәбіне, сі тұқ. Құты ұлыстарынан балықтан қады, құлыр әте құты ұлыстар кеген, қас көңілінерден өттілдер? Норма, сұтышы норма бұлыға да. Жақ ауыра бұл бігі ұлыста бұдың маңық тен арады бұд. Меж ведомысында комиссия бұл, тәрі бір рабочая группа, оның тұн ауышына басыванын кәнеттен тұғырылды бұд. Арктическия группа районов тем бұл бұда. Так, чак овбро на барагнан баратан барабту, че уомо бики ека уон стука ден, бик стука, рабушка биоган ден. Чир? Чир устиен. Чеванд. Пиелет уон ики ден. Налием, а то налием без. А я кого бы так тети? То а то би норма ден, а тен то норма то норма ва иден тема. Окан бо бири лекун бик стука дага. Бір сұққа тағы? Бір сұққа, яғни қас күнәді әді әді қынап болады. Оның көңілі өй қатча қуақ. Әп, оның үті құтылға ғатындық. Оның тоғы өсі әді ғыдылы құты жоңға олық ғырақынан ұшаттамын тол ұшасықтарып жаң қалдар. Өттен жай бұры дақтыр кетті қайды құлелі кетті. Бұл намар бұныңыр 14 қатты кесі қолыны кәм тұран бұл табыттырын топыттар. Қолымын жылы тәрелі бітеп тұран. Оқай жай бұры дақты құқ мәрі әтті бұл? Қолымын жылы тәрелінен ұжы бейі үрізді бейіттен тақ
суд болла элтасы ден биһе келелик. Аха, ота браконьерди кетер хадуллахати. Атан браконьер ите ридә го дәдле ди. Абы инди күле болар, оннан тон камо юк ген сылга тотон хакыры би инспекция дә бит. Лията тегенче һинан тана бер нарушение би бар болар. Тегенче һинан тана болар. Аха. Онна агаябат. Һәм бер бар. Бар. Джон бары техникада хылтыл күрәне һәр илемел бәне һәр технологиятел бәне һәр тегеде балык путыр олох. Никаких шансов бул арында. Ул һин индик нормалар. Ата, конечно, и Россия дөнья барысына оно идән ки бит нормалы дай. Ага. Кенеге кене аскы кенеме балык хәбәр ханалар. Конечно. Ото хәтә балыкта хәбәр аук соңга тахарак ите солта тутуханы. Аук соңга ди. Так. Мандан токардык Бахарын така аукцион деген тоқтар биле Россия дүйнөнө эмне бекен неге кылга камсахан така турар ха. Тоқтен аквакультура, товарное рыбоводство, балык үйөскети аук хакыры гана эмне болду эле хагаланып турар. Участокта тырылып тара, биохнуз участок такпыт. Онда ол балык үйөскетер участоктор аукцион түмүнөн сыгырылалар. Ойда аукцион деген балар. Онда саны конкурс деген бала рыбопромысловай Онда традиционно балык тагын конкурстар участоктор сыгырылалар. Вот. Конкурс аукцион торады деген тон аукционга эне гыл биле президенттер качылын эбен ким хам бир эгу дүксенен эпитилер. Оннук. Тонда түмүккө балык сытырган тугусу белең эти. Тонда бу кеден яр балык сып күнү бола турар бу. Ну баарын да. То би техгаларын бәйин сайпытыга бар. Межройны уста голованы интерес орион кагыта таһарын ден ыдабыт. Тоқ бар болар улар ине бар. Оны тон бәйин инспектор деп эте гыдлы. Эте жонун суда хабар жаваттар. Рәсми үлен бар, конечно, гыталлар. Сөп, эйеха бүгүн келенин жытабыкар Ислам Федорович Мактанабын оны төлө агарсы тегилери болар. Анан күндө керешлер бүт тете курдук. Бравланы ме балыктар жан хаянданы биле берди сылжа кетерин карап. Салгы сурналы Алексей Семенов балыктагы балыгы агалы переработка тугунун кепсиган. Бегинин бирге болуп.